Hello, good noon mga kasanaol. Adi binisita kami na usang mall pero diri di kayo mag-usay tira mga kwan. Mag-usay to nira mga kasir. Bye. Okay, malusad na kami kay human naman na namon para liton. So magawas na kami dito. Yan na adi na kami nagawas dito ako mangkon. Adi sa pitko, adi nakasilpon. So adi na kami nagawas uli na kami. Ika adi na ako iton akon motor nga gipaparkingan. So sugo ko yan na ta akong umangkon para hiya naman itong mag-video. Pa-video ako takong motor. Adi bibidyo na ko niya iniya. Iyat nagbibidyo yan na. So mauli na kami. Medyo mauran-uran pagod didi. So mga kasanaol, salamat. So adi na kami nagbibiyahe na pauli na nga diha amon balay diha. Kuan kami ni, adi kami ni downtown Tacloban. So pauli na kami nga dito amon kalugaringon nga panimalay. Medyo mauran-uran didi pero okay la kay baga diri man nadamo itong uran pero hinay-hinay gyapon kita kay medyo madalunod at kalsada. At usa pa uso yan na itong sinisiring nga ubusik pun. So kailangan baga maghirot pud kita kay mahal itong medisina. So okay mga kasanaol, adi na kami.